Wiąże się dla Pana osobiście ta zmiana w tej chwili, na dzisiaj, na teraz? No teraz, dzisiaj zmiana, wiadomo, trzeba ochłonąć z tego ślubowania, emocji, które nam towarzyszyły. Jesteśmy w bardzo takim żałobnym okresie, a więc nie ma żadnego czasu na świętowanie. Cały kraj jest ogarnięty żałobą po olbrzymiej katastrofie, która spotkała nasz naród, a od jutra zabieramy się do pracy, do spraw organizacyjnych. Zobaczymy, jaki jest punkt wyjścia, jakie jest przygotowanie inwestycji, jakie dokumentacji technicznych. No i sprawy organizacyjne w dziedzinie edukacji. Trzeba zatwierdzić arkusze organizacyjne w dziedzinie oświaty. Także trochę pracy jest, parę pytań. Zobaczymy, jak to wygląda po 2 i przeszło prawie 3 latach niebytu tutaj. Ma Pan już jakieś plany co do konkretnie pierwszych decyzji, które Pan podejmie? Nie ma jeszcze żadnych planów. Jutro trzeba spokojnie usiąść, porozmawiać, jak wygląda urząd, jak wygląda budżet, jak jest z jego realizacją już po pierwszym kwartale. Zobaczymy, jakie jest wykonanie procentowe tego budżetu. No i potem dalej spokojna realizacja zadań, tych, które są nakreślone już w budżecie gminy. Czy można się spodziewać jakiejś współpracy między Panem a ustępującym w tej chwili wójtem, Panem Bracznikiem? Tutaj na to pytanie jeszcze jest może za szybko. Jutro siędziemy do rozmów i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Ale rozumiem, że w tym pierwszym okresie Państwo będziecie współpracować po to, żeby przekazać te informacje. Tak, oczywiście trzeba informacje, trzeba usiąść, porozmawiać, co trzeba przekazać. Teraz za chwilę będzie przekazanie urzędu, także oficjalne, także myślę, że wszystko będzie bardzo dobrze.